Nature morte. Le sel dans la cupule en buis gardait le secret des cristaux. Une sombre robe et de soleil gorgé conservait un suc léger d'abord frôlé les fleurs. Une boucle d'or avait fait sur la jambe, ailleurs intacte, une sculpture infime. L'orage grondait, quelque chose pourtant veillait et travaillait pour sauver son éternité. La brodeuse d'abeilles. Dans ses bras, on eût connu le goût d'être et de durer. Elle brodait, seule, les abeilles au manteau du sacre. Malgré les épingles piquées à son noir corsage ajusté, elle demeurait, au cours d'une beauté formelle, plus intense les yeux fermés, après qu'on l'avait regardée. Les journaliers. Ils n'ont point peur. Celui-ci cloue et celui-là assemble, tandis qu'un troisième plante. L'on peut s'approcher d'eux, leur demander des nouvelles des leurs, et pourtant tout est si précaire. Les corps de leurs filles aînées, les vieux rires de leurs soirées. De temps à autre, il y a des ombres, une poitrine qui se révèle, une incertaine douleur, un goût très fin d'éternel. L'anecdote. L'unique peintre de ce bourg peignait la boutique austère et fredonnait quand de la gare s'en revenaient les deux uniques voyageuses, indifférentes à cet amour que mettait partout le printemps. Mais il est des chants qui poursuivent et que nous ramène une brise. Au monde, je ne puis te construire sans ce peintre et sans ces deux femmes. Habitude. Dans une vie difficile, elle a levé au capitaine ses épaulettes à torsade pour nous regarder dans les yeux. On entendait parfois sonner le clairon d'un poste d'alarme. Le vent emportait l'odeur fauve, mais le fourreau de fonte restait entretenu comme un hôtel. Il y tombait une larme. La glace. Après avoir monté les escaliers de chêne sombre, elle se trouve devant la glace, au cadre que rongèrent les vers. Elle y contemple un torse vierge. Toute la campagne est embrasée et doucement arrive à ses pieds une bête domestique, comme pour rappeler cette vie animale qu'aussi bien recèle un corps de femme.